Oh, choms zam ndilate ke sana but kudala ndizosenza story time ndingade ndisenze. Ndileqa nasesikolweni. Okay, sharp. So kukho le ntombazana. This is uOlo. uOlo ndimazela eMthatha ngechomi yam. But andikho noba kwabo kusemthatha okanye ntoni but mna ndimazela eMthatha. So lo mntana lo umoshe i-straightener sam Tony and Guy esise 1,000 rand, right? Then she did not show remorse and take accountability of the actions zakhe, understand? Because xa umoshe into yomntu, you show remorse, then take accountability of your wrongdoings, understand? Sharp. uOlo usimoshe i-straightener ngoDisemba pha nge-31st. Waphela uJanuary akandibuzi ngento ye-straight uba ndikwazile mhlawumbi usilungiso okanye ndithini. Uthule cwaka engenafowuni ke ngoba ndiya-understand since engenafowuni. Sharp ibe unemployed. Kube nguFebruary uOlo ayifumana ifowuni, you understand? Ekuyifumaneni kwakhe ifowuni still akandibuzi ngento ye-straight nafuna inamba yami kwichomi yam. Ndiyeva xa uba uOlo uspend imali zakhe uthenga ifowuni sharp like wenze mani izinto zakhe uqhubeka nobomi bakhe zifa kamoshanga nto yam. Officially ngumuntu oqala ummoshela into because nechomi yam uyimoshile, understand? Ngiba akabonisi bani ukuzisola okanye kuthini, uphendula insente. Ndifuna undivisa i-VN zikaOlo mna. Ndimxelela nge-straightener sam uba ndiyasifuna because bendimxelela uba ndiyasifuna i-straight makasibhatale. Wathi okay. Xa ndimkhumbuza khanimameleni guys, ndilate noba late ke tani. Mosi ndendathi kwichomi yam makamforwardele i-VN yam since mna engandiphenduli mhlawumbi yena uzamphendula. Mamelani. Forwardele le yam. Ndimayize ngamabomu usinalo. Zamphendula xa ndifuna umphendula because ndibhizimas ndisitsho kuye and so like ndizayikhe esiqwini i-1,000 rand 1,000 rand mna ndizenyaphi hayibo and khanti nditshiye kuye masiba ndizasibhatala i-straightener sakhe kwaye into netrendisayo uyafuna ma-100 naxesha kalo gaga because ndizayibhatala masistraightener ufuna ndithini ke ngoku ndithini because nditshiye masiba okay ndizamnika imali yakhe kwaye ndithini ke ngoku mna ndiyikhe esiqwini ndithi ndiyikhe ngceni ndiyikhe phi ndiyithulule phi maxelele uba ndiyithulule phi kwenzela abantu oyithulule. Uyandiqela lo mntana uthi uzayithulula phi kanti imali uyifumana phi. Andithi yena azafumana imali uzula namadoda apha esithubeni atsho afumane imali kulokuzula kwakhe namadoda. So kuthena angazuli nala madoda amnika imali abhatala i-straightener sam. Mamelani nantsenya. Baby girl ndikuvile mos khandithe okay kwaye ndinedala uba uforwardele uChristina ade xa uba uyandixoxa kwayena uyandifowunela kodwa nditshilo kuba okay yeyiphi le nto ufuna ndidelithethe uthi uzondithethisa nje for i-hair straightener manditrende usiyena ungakubhatali for loo kaka because ayikho le shit ndenzelayo hayibo hayi wena mani uyandiqela yazi lo mntana kanimamele nayokugqibela. Okay masiyeke ke le ndiyayibona i-hair straightener awundoyiki ungitshaba ke ngoku xa ungandoyiki uzoza apha endlini uyandazi uba ndihlala phi ndiza apha endlini ungandithrendisi uza apha endlini sike sinyisane ke qha ibe yiloo nto because andiniyela mos banothi yanto uzukubhatala for loo nto futhi trendisa kwenzela uba ndingakubhatali bufuna uye endlini uyakwazi lapho ndihlala khona sike zingombane ke qha ngoba nam andikoyiki kule ndawo ndikuyo. Yebethuna ungamosha into yomntu ongayi-afodiyo ugqiba uzawuthetha ukusa. Abethi mna ndixakile ngale ntombazana lo mntana usile mali andimazi ubucimbi buqhathwa yintoni. Le nto yohlala nabantwana abasaphuma e-high school iyadelelisa. Le nto yohlala nabantwana abaphuma e-high school iyadelelisa. Uyandigezela ke tana lo mntana. Becimba mna ndizohamba ndiphuphutheke ndihambe ndiye endlini yakhe ndiyolwela into ye-hair straightener ndimdala kangaka ndabe ndihambe ndiyophakamisa amabele ndiyolwela into ye-hair straightener. Then emveni koko after silwile lo mntana ahamba yovula icase ubani ozoluza icase. She's gonna win nami gonna lose because oba ngathi ndimoye epolice station ndayom-attack. Xa kusenzeka izinto ezintsha you have to think logic, I understand. Hayi andiyazi into yale ntombazana uba ndithi ndisike ndabhideka mani uyandiqhela itana lo mntana yazi. Uthi uzayithatha phi imali kanti uqela uyithatha phi. Uthena angahambi ivathula la mane ehamba azobhatala i-straightener sam se-1,000 rand Tony and Guy. Also guys, I'm still running a special weaves and iPhones isekhona, so please support my business so that ndizokwazi uthenga i-hair straightener entsha. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Ade emhlabeni akekho umuntu otokugcelela nalo nengani
njengomuntu lokukweleta something, kungaba imali, kungaba into nje elithide. Nangisisi uyakhala nge-straightener sakhe, bamtshela ishidi uthi otherwise kabuye silwe ngizoyinyaphi mina imali yokubhadala yena straight nakesana. And I was like, ayibo, but some people are advising the girl shem ukuthi girl ungaphindzi uboleke umuntu into lesebenta ngagezi, yekela nje uboleka abantu into lesebenta ngagezi. Do comment your thoughts when down on the comment section ukuthi sim-advisors thini lo sis. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.